Бүгін президент Владимир Путин дойду түрітсі қонығарулары тыйлары күнлерюлері келлеріне білімнәхін туғынан арбочы бөліғы ғытта басты күмінняға ұтыға. Бұ бөліққа политиктар, ұчуынайдар, онына апшестерін өліғеттер, уапсая сәттуан бес кейкерері бігергенен тұрар. Тұстақ мұнеққа конституцияға керер олары ебол жоқын чөпчулық тақтар Владимир Путин. Федеральны мұнеққа бұйылғы тұхайытын тұхынан үлтімен берседателі Петр Гоголев бігеге қынал бұтығар санатын маңды кәтті. Федеральны тұхымға правительство, федеральны собрания, онына суттар, иккәрділері сығынлары олары ты. Эти ісігер бүгінгі бар балансаны олары тар. Ол тухайтынан тон тақа Россия правительство отставка барды. Бу олары тыйлары түргенник олаққа келдерен Россия тәтімнәк соғыстық государственны тұтылын. Бүгінгі бар кығылғаларға сөпен оран, онына енекетер суғыр күтталарға білімнәк болырғар. Бу олары иылары Россия субъекттарын парламентнара бігерге тек тәқтір. Онын индивидуал ұлықын үлі тұрар, онына білімет.